Willkommen till Rachereich. Bitte vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren und dieses Video zu liken. Tack så mycket! Im Sitzigszimmer vom Notariat an der Bahnhofstrass in Züri isch d'Luft dick gsi wie alter Zigogerauch. Mir sind im Kreis gstange, min Vater Markus, min Brüder Levin, mini Tante Claudia mit ihrem viel z'junge Ma und ich, Lara Keller, die Jüngsti. Vor üs hockt d'Notarin, mit eme violette Dossier, wo Nachlass Dr. Hans-Peter Keller druf gstande isch. Mir fanget aa, het sie gseit, nüchtern, wie öpper, wo täglich Vermöge verteilt. Ihr Großvöter het uf jede und jede vo ine persönlich Rücksicht gno. Bi dem Satz hani gmerkt, wie min Vater schi en kli stolz vorgstreckt. Dr. Hans-Peter, min Großvöter, isch näbe em Paradeplatz zum Mythos worde. Pharma-Beteiligige, Immobilien i Zug, Stiftige in Genf. Und trotz allem het er immer gseit: Mir redet nöd über Geld. Mir träget's eifach richtig. Notarin het de erschte Mäppe ufschlage. Für Herr Markus Keller. Sie liest Zahle vor, so vil Nulle, dass mir schwindlig worde isch. Es Paket mit UBS und Julius Bär Depots. E beteiligig a ehre Family Office i Zug. Min Vater het nöd mal versücht, überrascht z'wüke. Er het nume langsam glacht, das trockene, kontrollierte Lache, wo ich vo ihm kenn. Denn isch Dr. Levin scho. Für ihn es Luxusportfolio, es Haus am Zürichberg. Er het mir z'grinst, halb triumphel, halb mitleidig. I ha sitze blübe, d'Händ uf ne Knie, und versucht, nöd z'rechne, was das alles heißt. Und für Frau Lara Keller, het Notarin schließlich gseit und e chlini Kuverts z'mir herübergschobe, het Dr. Keller e spezielle Verfügung troffe. Mini Ohre hei glütet. Spezielli Verfügung. Ich ha mir, villicht für e Sekunde, öppis Ähnlichs wie Anerkennig erhofft. Eifaches Zeichen, dass er gehet, wie vil i ne im letzte Jahr begleitet ha, im Spital in Basel, bim Chemozyklus, bim Usfülle vo Dokument. I ha s'Kuvert uftan. Drin isch nume es Einzigs. Es 50 Nötli. Sorgfältig zämmegfältet, alte Serie, e kli abgnutzt. Kei Brief, kei Erklärung. Im Raum isch es ganz still worde. Denn het min Brüder prustend glacht. E 50? Im Falle vom Hans-Peter Keller. Min Vater het nume d'Augebraue glüpft. Vermutlich e letzti pädagogischi Maßnahm, het er gmurmelt. Du hesch ja nie verstande, Lara, was Disziplin heißt. Ich ha nüt gseit. Notarin het verlege z'Bode glügt, als wär das nöd ihr Problem. D'andere hei witter gfragt, über Erbschaftssteuern, über Sperrfrischte. Fesseln. Die Pierfasere hei sich anders agfühlt als normal, es kli dicker. Uf de Vorderseit, ganz dezent, het öpper mit HB-Bleistift e chlini Markierig gmacht. Kli über dem Wasserzeiche, fast unsichtbar, es so wie e unvollständige Zahl, ZK 17. Ich ha's Nötli näher vors Auge galte. Es kli zittrig isch's Gfühl wurde. Dr. Hans-Peter het nie öppis einfach so gmacht. Isch öppis, het Notarin gfragt. Nüt, ha ich gflüstert und 50 diskret im Portemonnaie verschwuinde la. Aber i dem Moment hani gwüsst, dass da isch kei beleidigend Schenk gsi. Das isch e Rätsel. Und Rätsel bi mim Großvöter hei meistens mit ehre Bank z'due ga. Im Zug z'rug uf Oerlikon hani d'Stadt a mir vorbeizige, aber i mim Schopf isch nume die winzig Markierig gsi, ZK 17. I ha s'Portemonnaie no einisch ufgmacht, s 50 usegno und s'Papier zwüsche Fingergnüsse. Wenn min Großvöter öppis kodiert het, denn mit Absicht. Derbe isch d'Stich die Hai vergiftet gsi. Am Esstisch het min Vater de Gläser mit dem neue Bordeaux gfellt, unusually generös. Uf en sauberi abwicklich, het er gseit. Dr. Großvöter het Verantwortung übertrage. Vor allem mir. Levin het sprostet. Uf uns, der Bä. Er het kurz z'mir rüberglügt. Und uf d'Jugendlektione für mini kli Schwöster. Ich ha nume gfragt, hender eigentlich je finä, dass Großpüppi ungerecht isch wurde. Min Vater het's Glas abgestellt. Er het gwüst, was jede verträgt. Du bisch immer die gsi, wo Gefühl vor Struktur gestellt het. Er hete Pause gemacht. Was hesch du im Kuvert gha? 50, heich nüchtern gseit. Levin het wieder glacht. Mini Mutter, sonst immer vermittelnd, het d'Schulter zoge. Villicht het er welle, dass du loslasch, Lara. Geld fesslet. I ha nüt gseit. Losla, genau das Gegenteil von dem, was Dr. Hans-Peter mir im Spital Basel gseit het. Hock nöt nu mit Agentur, lueg hinter de Kulisse vo dere Stadt. Aber nöt allne zeige, was du ghe hesch. Die Satzfragmente sind zrugscheu, wie wenn öpper die innere Akte ufshapft. Spöter, allei im Zimmer, heich d'Lampe dimmer gstellt und s'Nötli vor Mus glegt. ZK, heich gmurmelt. Züri, irgendeppis, Konto, Kanzlei. Und 17 es Jahr. E-Nummer. Uf im Rand vom Nötli, im Licht schräg, han ich öppis gmerkt. Ganz feini einritzig, wie vo ere Büroklammer. 4 Punkt. 4 Linie. Es Muster. Am nöchste Morge bi i z'früh uf de Bähn gsi. I mim Rucksack Laptop, en Notizblock, Portemonnaie. Am Küchentisch het min Vater grad E-Mail uf'm Tablet gläse. Wo geisch so früh? In de Stadt. Bsüech bi ere Kollegin. Es isch nöt ganz geloge gsi. Daria, mini Studienkollegin, het tatsächlich in Nähe vom Paradeplatz im Compliance-Bereich vo ere Privatbank agfönge. Uf'm Weg heich ihre Nummer gwählt. Daria, hesch hit Zmittag Zit? I bruch din nüchterne Blick uf öppis Familiärs. Sie het Scherz glacht. Familiär heißt meistens kompliziert. Chumm um 12 vor dü Tür vo Dr. Zürisee Privatbank, ich chume dich abhole. Wenige Stunde spöter bi i vor em Sandsteengebäude gstande, diskret, kei großes Logo, nume e Messingschild, Zürisee Privatbank AG. Perfekt passend zum Lebensstil vom Hans-Peter Keller. Daria isch im Hosenanzug usecho, Haare streng zruck. Du gehsch üs, wie wenn du grad es Testament unterschriebe müest, het sie gseit. Es isch eh so, dass ich villicht öppis no nöt verstande ha, wo scho unterschriebe isch, heich antwortet und 50 usezoge. Chesch du mir säge, was das da isch? Oder besser gseit, was druf versteckt isch? Sie het's nüttel no, 's Licht drüber gläute la. Ihre Blick isch schärfer wurde. Alt Serie, aber das isch nöt speziell. Aber. Sie het's Nötli ganz nöch ans Aug galte. Die Markierich da, siesch? Das gsehn i bi üs IT-Abteilig au öppis Ähnlichs. Aber nöt uf Nötli. Was meinsch? Sie het die Stimm gsenkt. Bei uns markieret mer intern Dossiers mit Kürzel und Ziffere. ZB für Zürisee Konto 17 würde spontan a ZK 17 denke. Aber das isch natürlich nur ein Zufall. Und wenn nöt? Heich gfragt. Daria het's Nötli langsam zruckge und um sich umschaut, obwohl i nume zwo in die Mene Gässli vor'm Eingang stande sind. Wenn nöt, denn isch das der dümmsti oder der direktest Hinweis, won i je ghe ha. Und wenn dini Familie involviert isch, würd i das ehrlich gseit lieber nöt wüsse. I ha schluckt. Ich glaub, min Großvöter het welle, dass genau ich das weiß. Daria het Moment lang nüt gseit. Denn het sie langsam nickt. Gut. Denn mümer eus überlege, wie mer in ne Privatbank ine kömet, wo normalerwös nu mit Leid diene hei, wo grad dini Verwandte sind. Hinter der diskrete Glastür, het sich im Foyer Manager im dunkelblau Anzug bewegt. Er het über d'Schulter useglügt und ganz kurz direkt uf mich. Der Blick isch z'lang gsi für en bloße Zufall. I ha gmerkt, wie mir Doktor Blick vom Manager nachläuft, als mir vor Doktor Tür stah. Daria het leise gesagt. Das ist Dr. Felix Baumgartner, Bereichsleiter Client Relations. Wenn öpper öppis über ZK 17 weiß, denn er. Aber uf normalem Weg chunsch nöt ene her. Was isch Doktor unormali Weg? Heich gfragt. Sie het Scherz überleit. Ich chumm mit dir ine, offiziell als Privatpersone. I säge, du bisch e alte Studienkollegin, wo sich für Vermögensverwöltig interessiert. Du zeigst Nötli nur, wenn ich dir es Zeichen gib. Und du sägsch nüt übers Testament, klar? I ha langsam nickt, au wenn mir de Knie kli wech word sind. Mir sind dur de Glastür ine, wo Dr. Portier höflich nickt het. Im Foyer isch däschtig leise, Teppich dämpft jede Schritt, alles in beige und gedecktem Grün. Daria het bim Empfang ihre Badge zeigt. Ich ha um 12 es kurzes Gespräch mit Herr Baumgartner, privat, het sie gseit. Das isch Frau Keller. Die junge Empfangsfrau het im System glütet. Natürlich, Frau Scherrer. Herr Baumgartner chunnt grad. Sie het üs in Lounge glueitet, lederi Sessel, diskreti Kunst, Kaffeeduft. I ha 50 im Portemonnaie gspürt wie ein Fremdkörper. Nach kline Minute isch er scho, mittleri 40, perfekt sitzende Anzug, de Blick vo öpperem, wo gwöhnt isch, dass Lüt ufsta, wenn i drum isch. Frau Scherrer, het er freundlich gseit. Immer schön, wenn de Compliance Zeit findt für de Front. Denn het er sich z'mir zuegwendet. Und Sie müesst Frau Keller sie. I bi ufstande, Händ trockä. Ja. Danke, dass Sie sich Zit näh. Sein Händedruck isch korrekt, nöd z'fescht, nöd schwach gsi. Aber wie er min Name ghört het, het im Blick öppis ganz Feins gezuckt. Keller. Er het e winzige Pause gmacht. Bitte, nehmet Sie Platz. Mir sind z'dritte Tisch. Daria het's Wort ergriffe. Frau Keller interessiert sich grundsätzlich für die Struktur vo diskrete Vermögensverwältig. Sie het familiäre Verbindige Züri, aber kei aktive Bankbezöge bi eus. Ich ha denkt, es informels Gespräch chönnt sinnvoll sie. Er het gelächelt, aber d'Auge sind wach bliebe. Selbstverständlich. Mir nehmet üs gern Ziet für potenzielle Kundschaft. Er het sich z'mir zuegwendet. Hend Sie schono Erfahrung mit private Banking, Frau Keller? Nur indirekt, ha ich gseit. Über min Großvater, Dr. Hans-Peter Keller. Jetzt ischt Veränderig im Gsicht nümme subtil gsi. Er het sich kli vorüberbückt. Dr. Hans-Peter Keller, het er langsam wiederholt. Ja, der Name isch mir bekannt. Es isch längst her, dass mir über ihn geredet hei. Daria het mich e schline Stoß mit dem Füß geh. Das isch seich gsi. I ha tief Luft geholt. Er het mir öppis hinderlet, sehr speziell. I ha Portemonnaie ufgmacht, s 50 usegno und s'Nötli flach uf Doktor Tisch glät. Das da. Für e Sekunde isch gar nüt passiert. Denn het sich d'Atmosphäre verändert, wie wenn öpper die lüftig abstellt. Dr. Baumgartner het s'Nötli aglügt, und i dem Moment isch sin Gsicht aschfahl wurde. Er het d'Lippe zämegdrückt, als müest er e Fluch unterdrücke. Woher, het er schließlich gehaucht, woher hend Sie das? I ha gmerkt, wie Daria verkrampft neben mir sitzt. Vom Testament, ha ich ruhig gseit. Es isch alles, was ich offiziell becho ha. Aber min Großvöter het nöd zufällig ghandlet. Ich glaub, das da isch en Hinweis uf öppis, wo sie kenne. Er het d'Hand über s'Nötli ghalte, aber nöd agriffe, wie wenn es hös wär. De Knöchel weiß. Das da, het er leise gset. Dürft's nümme gäh. Mir hei alli entsorgt. Alli. Er het langsam ufgseh, direkt i mini Auge. Frau Keller. Wenn Sie das Nötli wirklich vom Dr. Hans-Peter Keller hei, denn isch Ihre Erbschaft nöd 50 Franken wert. Sondern viel mehr. Aber Sie sind jetzt offiziell in öppis innegrutscht, wo er ganz bewusst vor sinere eigene Familie versteckt het. De Wort vom Baumgartner sind i Luft gstange. I ha gmerkt, wie mis Herz schneller schlot. Was heißt das, entsorgt? Ha ich gfragt. Er het jetzt doch s'Nötli d'Hand gno, ganz sachte und drucklos zwüsche Daume und Zeigfinger ghalte. Vor über 20 Jahr het Dr. Hans-Peter Keller mit Bank e Spezialkonstruktion gemacht. Intern hei mir die Dossiers mit Kürzel bezeichnet. ZK 17 isch eins vo däne gsi. Nur e ganz schline Kreis het überhaupt gwüsst, dass es existiert. Daria het d'Stirn zoge. Oni im System. Das verstoßt gegen jede Richtlöni. Er het sie kurz scharf aglügt. Damals sind d'Richtlinie anders gsi. Und es het Grund gha. Dr. Keller het befürchtet, dass sini Familie uf sin Vermöge Druck macht und Entscheide erzwingt, wo er ethisch nöd vertrete chan. Drum het er e zweite Schicht igbaut, en Notfallmechanismus. Und ich. Er het tief Luft geholt. Ich ha das für ihn umgsetzt. I ha min Stuhl kli vorgschobe. Und was genau isch ZK 17? Er het s'Nötli umegdreht, s'Wasserzeiche im Licht prüeft. Es isch kei Konto im klassische Sinn. Meh es Schlüsseldossier. Nur öpper, wo mit genauso eme markierte Nötli do isch ufgetoche, het Zugriff chönne uslöse. D'Anleitige hei verlangt, dass mir alli dämolige Nötli vernichte, sobald Doktor Vertrag aktualisiert isch. Aber das da isch durchrutscht, ha ich leis ergänzt. Baumgartner het bitter glacht. Offenbar. Und jetzt sitzet sie da. Doktor einzige Mensch, wo je mit so eme Nötli wieder vor mir gsesse isch. Daria het nervös mit dem Kugelschröber gspielt. Wenn mir das lüpfe, mümer Compliance, legal, alles igjä. Das chunnt jus. Und wenn sich zeigt, dass da alti, villicht nöd ganz saubere Strukture mit der Familie Keller verknüpft sind. Sie het Satz nöd fertig gmacht, aber mir hei alli wüsse, was sie meint. Steuern, Medien, Reputationsrisiko. I ha gmerkt, wie trokeni Härte i mir ufsteigt. Dr. Großföter het mich usgwählt. Er het mich nöd beschützt, indem er mich us allem usgno het, er het mir Verantwortung übergä. Ich chan nöd einfach heiga und so tue, als gäb's das alles nöd. Baumgartner het längs einfach nume zuglose. Denn het er sachlich gefragt, wie viel weiß ihre Familie vom Spital, vor im letzte Jahr? Nöd will, ha ich gseit. Sie hei Termine gabt. Sitzige. Ich bi dig sie, wo bi ihm hockt isch. Er het viel schwiege. Aber einisch het er gseit, die Generation nach mir müß entscheide, wie viel Wahrheit sie verträgt. Doktor Manager het langsam nickt, als würd das ihr innere Rechnung bestätige. Gut. Denn machen wir das so. Ich vermerke im System, dass Sie mit Referenz ZK 17 vorstellig worden sind. Offiziell ist das bloß en alt File. Inoffiziell. Er het kurz d'Aug geschlosse. Inoffiziell führe sie jetzt die Archiv, wo es nümme söt gäh. Aber es wird Folge ha für Sie und für mich. Daria het scharf Luft igzuge. Felix, wenn das ufschlägt. Er het sie unterbroche. Frau Scherer, Sie sind jetzt Zeugin. Das schützt Sie meh als jedes Schweige. Denn het er sich wieder mir zuegwendet. Frau Keller, Sie mühend mir Frag grad hüt beantworte, wenn Sie wüsse, was Ihr Großvöter versteckt het, egal, was das mit Ihrer Familie macht. Mini Stimme isch überraschend ruhig gsi. Ja. Er het ufstande, s'Nötli immer no in Doktor Hand. Denn folget Sie mir. Aber ab sofort gibt's kei halbi Wahrheit meh. Weder für Sie no für uns. Mir sind jus us Doktor Lounge, dur e Seitengang, weiche Teppich, verschlossene Türen. Vor eme diskrete Lift het er Badge und Fingerabdruck kombiniert ige. Display het kurz ufglüchtet. Archivebene 2. Wie dü Tür hinter üs zueklitte isch, han i gwüsst. Ab da gibt's kei Weg zruck, ohne öppis zu zerstöre oder zrechtrücke, was scho lang schief gsi isch. D'Lifttruhe het sich mit enem leise Klick ufschobe. Ebene -2 het anders schmückt. Nöd noch nötig nach Teppich und Kaffee, sondern nach Papier, Metall, a bitzeli Feuchtigkeit, wie es Archiv vor ihre andere zieht. Baumgartner isch vorus gloffe, Daria und ich hintereinad. Mir sind vor ihre stählerne Tür zum Star-Show, ohne Namensschild, nume e Zahl. Er het Badge, Code und Fingerabdruck kombiniert. Dü Tür het schwer gnarrt. Drin. Reihe vo graue Schränk, jedes mit diskrete Nummer. Kei Computer, nume Ordner, Microfiche, e alter Terminal. Baumgartner isch zue ehre bestimmte Schublade, het sie ufgzuge, e metalleni Kassette usegno. Drauf, ZK 17. Er het Kassette ufem Tisch platziert, s 50 druflegt. Ohne das Nötli wär das nie wieder ufgange, het er leise gseit. Denn het er Doktor Schlüssel um Dra und Deckel ufgmacht. Inne langet ene paar Sache, e dünni, saubere Meppe, es handschriebnes Blatt und USB-Stick, so alt, dass er fast wie Relikt usgse het. Er het mir's Blatt zuegschaube. Das isch für Sie. I hat Schrift grad erkennt. Dr. Strengi, klare Zug vom Hans-Peter. Lara. Wenn du das liesisch, bin i nümme Donnerstag. Dini Brüder und din Vater werden gnueg a Vermöge ha, meh als gnueg. Was da hinterlegt isch, isch nöd für sie. Es isch für d'Wahrheit oder fürs Vergässe. Du entscheidsch. E Teil vo mim Reich isch in Zone entstanden, wo de Graubereich größer gsi isch als mis Gwisse. D Bank het mir ermöglicht, das abzuspalte. ZK17 isch de Schatten vo mim Name. Entweder lüscht du de Schatten is Licht und verwandelst n öppis Saubers oder du löscht ne endgültig, mitsamt allem, was dat gehört. Wenn du's Licht wählisch, wird dini Familie de hasse. Wenn du's Vergässe wählisch, wird dini Familie de liebe, aber du wirst di selber schwierig i die Auge luege chönne. Doktor einzig Grund, wieso du das Nötli hesch. Ich trau dir meh als allne andere. Ha. Buchstäbe sind mir verschwumme. I has Blatt langsam abegleet. Was heißt abspalte? Ha ich trocken gfragt. Baumgartner het d'Mäppe ufschlage. Tabelle, Transaktione, Firmen in Zug, Genf, Liechtenstein. Das da, het er sachlich gseit, entspricht heutigem Recht höchstwahrscheinlich nöd, weder steuerlich no regulatori. Aber es isch Rinform dokumentiert. Wenn sie unterschriebet, chann das Vermöge bereinigt, versteuert und in E-Stiftung überführt werde, mit ihrem Name oder anonym. Die Konsequenz: D'Behörde stelle Froge, au zu andere Geldflüss, wo mit Doktor Familie Keller verknüpft sind. Daria het leise ergänzt. Das heißt, dass Doktor offizielle Nachlass vo dem Vater und dem Brüder villicht nümme so glänzt wirkt. I ha mis Großvöter vor mir geh, im Spitalböt in Basel, wie er gflüstert het: Was würdest du mache, wenn d'Welt nümme nume in Schwarz und Wiss zur Verfügung steht? I ha tief Luft gholt. Was passiert, wenn ich's Vergässe wähle? Baumgartner het's 50 aglügt. Denn bleibt die Kassette zue. I vernichte USB und Unterlage, wie ursprünglich vorgseh. D Spur verschwindet. Ihre Familie behaltet, was sie hüt offiziell hei. Und sie wüsset, dass es no öppis gehet, wo nie het existiere sölle. Es ist still wurde. I ha gmerkt, wie mini Stimme fast nüchtern klingt, und wenn ich's Licht wähl. Er het mir Einheitsblattformular hingelegt. Denn unterschriebet sie da. Ich melde den Sonderfall an Direktion und Legal. Der Prozess wird läng und unangenehm. Aber's Resultat: e bereinigts Vermöge, vermutlich mehri hundert Milliöne, i Form vo ehre Stiftung. Zweck chönnt sie definiere: Forschung, Spitäler, Bildung. Mini Hand het leicht zittert. S'letzti, was min Großvöter het welle, isch, dass sini Enkel wieder mit Schichte weiterläbet, wo er selber nümme verantworte het schönne. Daria het mich aglügt, ernst. Lara, das ist Punkt, wo du dini Familie beschütze oder dini Integrat. Nöd beides. I ha Doktor Füller gno. E Sekund lang hani an min Vater denkt, an sini kontrolliörti Stimme bim Bordeaux, an Levinsis Lache. Denn ha ich unterschriebe. Baumgartner het langsam usgsto. Gut. Denn fangt jetzt Doktor Teil a, wo für sie unangenehmer wird als für üs. Die Konfrontation die Hai isch nüchtern gsi. Im Wohnzimmer, Vorhänge halb zue. Mini Eltern, Levin, Notarin uf Lautsprecher. Du hesch was gmacht? Het min Vater ungläubig gefragt. Ich ha das Dossier ufgmacht, wo Großpöpi versteckt het, ha ich ruhig gseit. Er het mit strukturiertem Vermöge gafft, wo so nöd het schöne Stabliebe. Das wird jetzt bereinigt und in E-Stiftung überführt. Levin isch ufgesprunge. Du zerstörsch üs. D'Medi, Behörde, alles, nur wil du di moralisch überhöcher wotsch. I ha de Blick nöd abgwendet. Er het mir d'Wahl gäh. Euch het er nöd mol das zuetraut. Miss Vater sini Auge sind hart wurde. Du hesch mini Position in Firmen gfährdet. D Bank wird üsi Verträg neu prüfe. Du hesch Familie verrate. Oder gerettet, ha ich leise gseit. Spät, aber immerhin ehrlich. De Stich isch eskaliert, denn abgstörbe. Im Hintergrund hei de Prozesse irek Weg gnutz, Prüfige, Nacherfassung, Sitzige. Doktor Name Keller isch e paar Mol in de Fachmödie auftaucht, nüchtern, ohne Skandalschlagzeile, dank em diskrete Manöver vo Dr. Zürichsee Privatbank. Aber intern het sich öppis verschobe, gründlich. Monet spöter bi i am Zürisee gstange, de Stadt im Halblicht. I mim Portemonnaie das 50, das längst durch e Quittig ersetzt worde isch, Einlagestiftung Hans-Peter und Lara Keller, Zweck: unabhängige Forschung und Pflege im Bereich Onkologie, Basel, Zürich. Daria heet sich nebedran ans Geländer glät. Bisch zfriede mit dem Entscheid? I ha lang überleit. Zfriede isch's falschi Wort. Aber i cha min Großvöter im Schopf alüge, ohne dass er mir d'Schulter zukehrt. Sie heet langsam nickt. Dini Familie. Müend mit dem Läbe, was sie bechant hei, ha ich gantwirtet. Ich au. I ha's 50 usgno. S Wasserzeiche im milde Licht. Das Nötli heet min Platz gfunde, nöt im Safe, nöt im Archiv, sondern als Mahnig, dass diskreti Reichtum immer en Schatten heet. Und dass irgendwann eimi dere Familie d'undankbari Rolle überchunnt. D'Lampe i den Znee. Großpöpi heet gmeint, er hätt mir nume 50 Franken hindelt, ha ich halblaut gseit. In Wahrheit heet er mir sini ganz Gicht übercho mitsamt Doktor Entscheide, wo er selber nöt mehr heet schöne treffe. Daria heet mich kli angstubst. Und was machst du jetzt damit? I ha's Nötli zruckgsteckt. Ich erzähl sie. Aber nöt überall, und nöt für jede. Nur für d'Lüt, wo Zwischentön vertröget.